Balones. Napakabilis. Orkina. Prasa. Kaya magpatay. Miguel. Ginakrex out. 83. 50 seconds. Tatlo lang naman ng boss ball na kapula. Bola nila. Sikat. Kinakarangan na. Sikat. Lima na naman. Ang bola boss ball. 85. Orkina. Pinagay. Hinala Cruz. Nagpatay. Dilo yun ang kawala. Nagpatay. 85-82. Highlight na tayo. 85-82. Tatlong kalamangan. Paul. Ilabas. Santos to Pangilinan. Ilapit. Nagawan. Nagpatay. De La Cruz. Sana lang. 85-80. Isa na lang. 3 minuto pa. Santos. Pangilinan. 50 shoot. Pangilinan. 10. Tigasman for 3. Pinagin. Sikat with the rebound. Sikat. Wala na wala. Outside pa si Sikat. Ano ba rin? Inasab. 85-84. Isa lamang ng cross ball. 2 minutes and 45 seconds. Last quarter. Laglagan. Ito na. Si Balones. Isa lang ang inamol. Balones. Pinagay bang dirama. Balones. 12 to shoot. For 3. Bintes. Bola. Iti ba 24. 25 seconds. Ito na bola. Cagares. 10. Pangilinan! Score! Pangilinan! Last 2 minutes! Pagpantay tatlo ang nabon. Pinagay, Camilo Cruz. Dan! Kicks out! Pagpantay, Balones. Orkina for 3. Orkina! Ito sa Manol. Wala na kami. Orkina. Hinana mo. Stops. Orkina for 3. Sa last 1 minute, nakadalawang 3 si Orkina. Kanyari sa kamalang tatlo. Pangilinan for 3 pa ngayon. Hinana. Sikat. Isa lang lamang. Hindi mo kaya nga. Hindi mo kaya nga. Bagsak eh. Pagkunan na si Bagirama eh. Tunsil na. Nanigas. 1989. Isa lang lamang na niyong diputa. Alamang yung diputa. Ito may dalang bola. 1989. 1 minute at 15 seconds. Nagpantay. Pinabantayan. Balones. Orkina. Nagpantay. Naipit. Ito na si Florentino. Fires. Pinagay. Pangilinan ng dulo. Cross. Nabalamo. Paolo. Warning ka penalty. Warning pa lang rin. Warning ka penalty. 10 personal foul. 1989. Ito na.